jilata, kullaka, kamisaki sasina arunt'asiñäni, jichhüru martes urunkasina, martes uruxiwa jilat kullakanaka, mäkiwa pachasa saraqt'awayxaraki. Pusi urunakawa yasta saraqawayxi, julio phaxsita, jichhüruxa kamachkarakiñäni, kayukiwa sarnaqt'ataraki, mä jisk'apach sistanay, ¿no? Khitinakatixa, jilat kullakanaka, aka jakapkixa cruce Villa Adela, ukatxa juk'amp aynacha awjanakan, kayukiw yaqhipanaka sarant'awayapxaraki. Cruce Villa Adela, jay ukaruwa yasta jaytawayapxi, ukatxa kayukiwa cruce Viacha, kawkhatixa lawanaka utji jay ukakama, kayukiwa sarnaqt'ataraki. Alwata jark'antawayxapxaraki, hasta aka terminal El Alto, ¿no? Metropolitana El Alto, jay uksa tuqina. Maymay aka distrito 2, 3, jay uksa tuqita. Kunsma irnaqäwinaka. Janiw utjkiti sasina jilat kullakanaka. Ukakipkarakiw jach'a uta, ukans walipuni jark'antawayxapxaraki, hasta uka manqhan irnaqirinaka, uka manqhan nanaka qhiparapta, mistuñ munapta, manq'asir sarañ munapta, sasin. Wali arnaqasipxarak, pero kullakanaka janiw sasin sawayapxarak. Jay ukhamaw jichhüru qamart'ata El Alto markan, kullaka Juan Opaso, kayuki jalnaqarakitana, auto, ya está, auto jikxatasa, sasin. Jani, jilat kullakanaka, janiw utjkiti. Jay ukawa jichhürunakanxa qamart'ata El Alto markan. Kamachkarakiñäni, thiyapata, thiyapata, ya está, ukhama aruskipt'äwinakas utjaspa, dirigentes jupanakasa aruskipt'apxaspa, ukaxa autoridades, alcaldía jay uksa tuqin. Ukakipkaraki autoridades jupanakaxa, ya está, ist'apxañapaw kuna arunakatix utjki ukanaka. Markachirinaka mayipki ukax ist'atañapaya. Ukapi sata mä sistan sawis utji, jan uka mä refrán sataki ukaxa, kamsisa, la wawa que no llora, ¿no ve, Elías? No mama, sati, ¿no? Jay ukaw, no, yo mamo, si aka, ¿no? Ukhamaw. Jay ukaw, ukatpi markachirinakax unuxtasipxi irnaqäwinaka. Janiw callenakax asfaltado ukhamakit, laq'akiskiwa, sasi. Pasirunakansa marcha ukas mistawayapxi, alcaldía sarxañapaw, alcaldesa, jayrasiwa, janiw irnaqkit, sasi. Pero yanapt'irinakapasti, kawkinkaskpachasa. ¿No? Jay ukawa jan askïkarakitixa jilat kullakanaka. Kamachkarakiñäni, jay ukhamakiwa El Alto markax qamart'awayarataraki, kawkitixa jach'a thaki, ukaxa Avenida Ladislao Cabrera, jay ukay. Pero wali uñt'atawa carretera Viacha, ¿no? Jay ukaw jilat kullakanaka. Jay ukhamakiwa sarant'awaraktan jichhüruxa, ya está, jayp'uxaraktan. Provincias tuqinakansti niyaw uta uñkatatäxapxarakpachatan, ¿no? Ya está. Ay, junt'umitasti, ya está. Ña mä juk'ampi awat'awayä, irnaqt'awayä, ukatxa sarantawayä, utjaru, ya está, ukat junt'umit phaykatt'asini, sasin, ¿no? Jay ukapiniw utjaraki jilat kullakanaka. Jichhasti kamachañänisa. Niyawa jilatanakasa jutantxapxaraki aksa tuqiru, jupanakampiw aruskipt'añäni, ukaruxa, ya está, waynanakasa thuquntañäniw, sasin sapxi. Jichhüru kusist'añäniwa jilat kullakanaka. Kusist'añäniw, thuqt'asiñäniw jichhüru. Aksankarakiwa jilata René, jupampiwa aruskipt'awarakiñäni. Jilata René Colque Mamani, khaysa provincia Pacajes, jay uksa tuqit jutant'awaraki jilat kullakanaka. Kunatix askiwa, akhama. Jilat kullakanakas purt'anipxi aksa tuqiru, kunti amuyupkixa, jay ukanak arst'apxañapatak, amuyt'äwinak, lup'iwinakap qhanstayapxaraki, inas jumas jilata kullaka lup'iñamataki. Kamisaki, jilata René, aski jayp'ukipan, walik jalaniwaytax wakichäwiru. Bien, walikiwa. Art'askakim jilata. Bien, jilata, walikiwa, jilata Freddy. Y nayaxa purint'aniwaytwa khaysa provincia Pacajes uksat, ¿no? Comunidad Jirapi Alta uksan qamkarakta, ¿no? Nacidoxapinirakixa, ayllu Chipanamay ukarakiw, ¿no? Naxt mä tullqatjam ukan naxt irnaqtkarakta, k'itasiwayt jilata. Ukhampiniskiw jilata. Sí, ukhamaw na uka aclart'asiwayä, ¿no? Kuna municipio Caquiaviri uksa tuqut purint'aniwayt jilata. Entonces, jilat, na arst'awañ muntana, kunakiti pasirina comunict'asiri puriniwit, ¿no? Aka, kunakiti aka domingo, wasuru, ukanaka apasiwañapa, apasiwi, ukanakat comunict'asiwita, ukat jilata sarakista, purt'anitaw yatiyxir sas, ukat anchhina purint'aniwit jilata, kunakitiw uka urunakax apasiwiki, ukanak parlt'añatak jilata. Ya. Bien, a ver, qallt'awa, jilata, primero. Uka urux apasiwiwa Waka Mascha Mayor, ¿no? Feria anual, ukaw apasiwiya, ¿no? Entonces, ukanxa nax sawañ muntxa, jilata, mä juk'it regular, sañan, ¿no? Janiw sumapin qhatux apasiwikarakit, ¿no? Regular, ¿no? Awisa wakanak uywacht'irinakax janikjamakiw provincian utjasmachiti, hasta uywanakax janikjamakiw utjiti, ¿no? Entonces, ukatjama, ukhama juk'itanakham purintaniwi, ¿no? Uka carniceronakas purintaniwarakiwa, alaqt'asirinakas alaqt'asiwapxarakiw, ¿no? Entonces, ukhamawa past'awi uka uruxa jilata, nayarakiwa, na personaxarakiwa Waka Mascha Mayor, ukhama. Waka Maestra Mayor. Naya ukan past'awaraktxa, ¿no? Entonces, ukapi jilata regularakiw, juk'akiw purint'aniwi, juk'akiw, ukatawa naxa mä juk'it llakisitu, jikxatasiwarakta. Alt'asirinakax purint'aniwiw, pero awisa reclamt'awapxarakitupi, kunatix wakanak apsuniptasti sasin, ¿no? Ukat niy hasta waka uywirinaka utjitix kamachxarakiñanix, ¿no? Entonces, nirakiw, awisax, a ver, nax sawañ munt aka taypitxa, marananakaxa jikt'anipxpanay, jan ukakirakxay bancochix nanakanx, ¿no? Aljt'asis, ukanakampikirakiw nanaka sarnaqt'asipxarak, ¿no? Entonces, na uk jawillt'awirista, jichha tardin jilata. Waliki jilata René, jay uk jupa purt'aniway Waka Maestro Mayor, jay ukhamarakinwa, y hasta sábado, domingo urunaka apasiwarak jach'a qhatu, ¿no? Jach'a qhatu, wakanak, uywanakam, kunaymanay purnuqtaniwayapxam, jawillt'awayaptan, cha juk'aki purnuqtaniway sasin. Cha anatt'awinakatsti jilata René. A ver, cha akan phuqhanst'awaya, nayat katuqt'irix Waka Maestro Mayor utjawixarakiw. Ilijt'atax utjawixarakiw, ¿no? Uka jilata Benedicto Mamani, uka katuqt'awixarakit maratakis, ¿no? Entonces, turkakipt'awayxapxi, utjawarakiw jilata, ukat ukaxa phuqt'asiwarakiw jilata. Ukatsti jilata, aka campeonato tuqutrak parlt'awaraki, uka uru domingorakiw apasiwarak ukaxa. Sañani ukanxa jalanaqt'awapxiwa waynuchunak, ¿no? Kullakitanak, ukanaka participt'awapxi jilata, ¿no? Entonces, ukansti jilata jupanakaxa mente sano, cuerpo sano, ukanakarakiw anatt'awapxarak jilata, ¿no? Entonces, ukatwa jupanakaru jallallt'atarakiwa, jupanakaxa anatt'awapxi, ¿no? Ukansti utjawiwa equipoxa 12 equipos, ¿no? Ukha utjawaraki, ¿no? Uka 12 equipotxa pä serieru jalt'awaraki. Serie A, Serie B. Ukaru jalt'awi jupanakawa anatt'awapxi ukham pä serien. Ukatsti jilata ganadoranakasti suxtanirakiwa premium sarantawaraki, ¿no? Suxtanirakiwa jan premium sarawixaraki. Entonces, ukansti jilata, primer premio apst'irikaxa, Club Bolívar Primavera, aka Javier Umtuquta uka waynuchunakax presentawapxi, jupanakawa mä urqu qawra apst'awapxaraki. Segundo lugarxa Club San Antonio de Chipanamay, uka waynuchunakarakiw anutt'awapxaraki, ¿no? Entonces, jupanakarakiw ukxa apst'awapxaraki mä qaru, ¿no? Tercer lugar apst'awapxarakiwa Caquiaviri, Club Caquiaviri, ukanakarakiw apst'awapxaraki. Cuarto lugarxa apst'awapxarakiwa Stronger de Mamani, ukanakarakiw apst'awapxi mä familia. Quinto lugar, Club Javitranic, ukaraki apst'awaraki, cuarto lugar. Sexto, Club Cristal FC, ukanakaw ganadora mist'awi jilata. Entonces, Uka mä urqu qarwan. Urqu qarwa. Urqu qarwan. Uka Bolívar, uka apst'awi. Bolívar. Uka apst'awi, ¿no? Ya. Entonces, jupanakarunaxa jallallt'awaraktpi, ¿no? Jupanakaxa ukham mä sacrificios t'awapxi. Talento físico, uka waynuchunakaxa, ukat uka premio. Waynanakamakpachanay, ¿no? Sí, no, jilirinaka utjarakincha. Ani waynakamakirakiw anat'apxarak, sí, ya está aka tiempo, porque ani jilirinakamawkit kanchanx tinkuna qhapxakirakxtxay jilata, ¿no? Sí, entonces, ukatjama jupanaka apst'awapxaraki jilata, ¿no? Entonces, unaxa jallallt'awitwa, uka suxta ganadoraru, jilata, ya, aka, ya, por parte de este emisor, Radio San Gabriel, uka tuqut. También suxtanis pirt'awarakchi, pir anat'awapxarakiw, ¿no? Pero jupanakas jallallt'atarakiw, hermano, ¿no? Entonces, aka taypita, hermano, entonces, ukaxa, jupanakas maranakatakixa, ni jupanakaxa desmoralizasipxpanti, sino juk'ampi mistawañar, maranak primero mistxañatak anat'aña prepart'asinipxpan sañan, ¿no, hermano, no? Entonces, na ukhama jawillt'awirist ukha tuqut. Entonces, ukansti auspist'awarakiwa tata capitán Porfirio Mamani, ¿no? A la cabeza de las autoridades mallkus originarios del ayllu Jiraphi Alta, ukanakampacha, jupanakaxa organist'awapxaraki, ¿no? Premios entregt'asiwarakiwa, taqi phuqhatarakiwa, ¿no? Entonces, ukanaxa sa anunciawirist jilata. Ya. Ukharus past'arakiwa al fútbol, futsal damas. Damas. A ver, khitinakas uksa tuqin atipt'awayapxi. Ukanxa utjawarakiwa nueve equipos. Ya. Ya, ukat ukanxa pä seriedurakiwa past'asiwaraki. Ukanxa utjarakiwa, gant'awapxarakiwa suxta equipo. Ya. Suxta equipowa gant'awapxaraki, entonces ukanxa utjarakiwa ganadoranakaxa primero, Club Esperanza Jiraphi Alta, lugar tuqu atipxt'awaraki, ¿no? Ukharusti segundo, Club Bolívar Primavera, ukarakiwa atipxt'awaraki. Tercero, Club Sampdoria Familia Rengifo, jupanakarakiwa atipxt'awaraki. Cuarto, Club San Antonio Chipanamay, jupanakarakiwa atipxt'awayi. Quinto, Club Phaqhu Qhawa, Familia Mamani, ukarakiwa atipxt'awayi. Sexto, Club Nupin Tumuy, ukanakawa suxtaniw atipxt'awapxaraki jilata, ¿no? Entonces, ukanakawa premio katuqt'awapxaraki jilata, ¿no? Entonces, phisqaniwa jan premion sarantawayxaraki. Pero mismo lugar na jupanakaruxa jawillt'awarakixa, jallallt'awarakta, ¿no? Jupanakax presentawayarakiwa, igualmente táctica física jupanakax demostrt'awapxarakix, ¿no? Ukhama tuqut jilata. Ya, uka jupanaka yasta marataki sumpach wakicht'asispaspaxa, yasta maranxa atipt'apxarakispa. Uk na jawillt'awit jichhat maratakixa prepart'asipan, janiw pierd sasaki jupanakax desanimasipxañapaki, tanto de los varones, de las damas, jupanakax juk'amp ch'amañt'asinipxpan, jupanakax primer apsupxarakispa jilata, ¿no? A veces ukhamaw futbolax, janiw a veces futbolax hasta ganjani sasapinix mä equipo jutkaspatix, ¿no? Siempre hay perder, ganar. Ganar y perder, jay ukhamay, ¿no? Mejores equipos, mejores penaleros, ukanaka a veces falt'awapxarakirix, ¿no? Entonces, jilata, entonces, na uk nax sawirista, jilata aka emisor taypit. Ukanxa auspist'awarakiwa mama capitán, uka tuqunxa Eleuterio Cusi Fernández, esposapa Lucía García, jupanakawa auspist'awapxaraki, jupanakarakiwa payllawsa alcanzt'awapxi uka ganadoranakarux, ¿no? Ya. Jilat. Ukawa por parte del deporte, jilat. Walik. Kunampis, jilat. Ukaruxa, a ver, jilata, tukt'ayañataki, naxa sawañ munaraktwa sobre aniversario de nuestra unidad educativa Jiraphi Alta. Ukax wasuruwa phuqt'asiwarak jilata, ¿no? Entonces, uka unidad educativaxa phuqt'awiwa 67 años de vida. Uk phuqt'awi wasururu. Entonces, ukatwa ukxa amthapt'awapxta, entonces, ukaxa a la cabeza de los consejos educativos. Jupanakawa ukxa irpt'awarakix, ¿no? Entonces, ukhamarakiwa purintaniwapxaraki aka visitatxa Unidad Educativa Chipanamaya, uksa tuqut purint'aniwapxarak, ¿no? Entonces, jupanakax jayllirt'äwimpi, tukt'äwimpi, mä autóctono, zampoñada, ukanakampi k'uchirt'awapxarak. Wasuruxa ukhamaw mä k'uchirt'äwi lurawapxarakta jilata, ¿no? Pä unidad educativax phunchart'awapxarakta, ¿no? Entonces, ukawa, por parte de la educación, ¿no? Entonces, ukanxa irpt'awarakiwa el profesor Santiago Pajarito Chino, jupaw irpt'awaraki, ¿no? Juparus jallallt'atarakiwa, y a los consejos educativos, jupanakarus jallallt'ataraki, y mallkus originarios, su estructura, ukanakarus jallallt'atarakiwa, ¿no? Entonces, ukawa jilata por parte del aniversario. También sawarakiwa al profesor de Unidad Educativa Chipanamay, ¿no? Juparus jallallt'awaraktwa, también sus consejos educativos, ukhamarak mallkuna autoridadnakapas purt'aniwaraki, jupanakak, ¿no? Entonces, ukanxa, jiwakirakiw apasiwarak jilat, ¿no? Janiw ukhamakïkarakit, ukham mä visitasiñ ukanakax, a veces uka visitasiñax kunjamas jilata, a veces aka Inalmamampi, uka Ch'uspitani, Tarisituni, uka jupanakax autoridadpuras jakhuykipt'asiwapxi, uka aka ñuñu sasas sistan, ukanaks umxatt'asiwapxi, tumthapt'asiwapxi, ukhamarakiw, ¿no? Wali interesanterakiw ukax, ¿no? Mä camisa ist'asisa, ukanakawa apasiwarakix, amthapt'asiwaraktan jilat ukax usos y costumbres sistan, ¿no? Jilata, entonces ukawa, ukanakawa, ukax ukuru lurt'asiwaraki, ¿no? Ukham phuqt'awapxt, ¿no? Jilata, ¿no? Entonces, ukhama uka parte tuqutxa naxa menciont'awarakirist jilata. Entonces, ukxarusti sawañ muntxa, también del alcalde municipal, janiw nanakar armt'asipkarakitut, ¿no? Wasurux purint'aniwapxarakiw el alcalde Rolando Sirpa, del municipio de Caquiaviri, ukat purint'aniwarakiwa concejales, ¿no? Concejales, entonces, jupanakawa compañt'awapxarakitux, ¿no? Entonces, también al marka mallku de Unión Vilaqui, ukanakas purint'aniwarakiw, ¿no? Entonces, ukhamawa phuqt'asiwi jilata. Arst'awayapxarakta, wali askinjamaki, hasta makipt'awayapxarakta, jallallt'ataptawa uksa tuqin jilata, kullakanaka. Arun purt'anita, hasta arst'añataki jilata, kunasa makiptaskaraki, akat ukxarux, alcalde janicha, jilata René, ¿ya? Listo, icha jilata, otra vez, mä juk'itxa últimamente arunt'asiwañ munarakta, ¿no? T'awiñan kun. Listo, jilata. Tal vez arunt'asiwayawa tata autoridades originarios, consejos educativos, deportes, ¿no? Ukanakar arunt'awita. Ukxarusti arunt'awañ munaraktwa familiaxaru, ¿no? A veces jupanaka importanterakiw, ¿no? Esposaxa Hilda Mamani Mamani, ukhamarakiwa qamart'asiski aka isk'a yuqitaxampi, Wilson, Luz Maribel, Ilif, Colqui, ukanaka arunt'asiwañ munta, ukhamarakiw arunt'asiwañ munarakta khaysa Brasil tuqun mä kims panini qamt'asiraki, ¿no? Aka Rebeca Colqui, ukhamaraki tullqaxaru, Brian Franklin Melo Acho, juparus arunt'awita, ukhamaraki arunt'asiwañ munta Rivaldo Colqui, ¿no? Jupanakaru arunt'awiya, ukhamarakiwa Ronaldo Colqui, ukan servicio militar phuqt'askaraki, ¿no? Entonces, ukanakaru arunt'awita, taqpacha familiaru, ¿no? Entonces, aka Segundino, Crispina, ukhamaraki Hilda, Luis, uka sobrinonakarus arunt'awaraki, uka La Pazan, ukanakarus, taqi familia arunt'awiya, sasina arunt'asiwit jilata. Jallallaw jilata. Jikisiñkamaya. Jay ukhamata, yasta jilata René, aruskipt'awaraktan jilata. Jutawaytwa, khaysa Achuqall markat nayaxa, janq'um q'ipinta leche de vaca soltera, uk apan ch'amapinixi apaniña aka, chharpanti mistuntxa, hasta kayukiwa aka, Rila ukat kayukiw sarxta, Esperanza uksar ukat wali lukïjatapiniw thakix. Pero ni janiwa sartapäkit aka alteño, aka Radio San Gabriel, anchhina parlt'asta aka hermano Fredimpi, hermanos alteños, nanakan dina ancha distrito 8, ukan mask'a uraq alt'askut wali coleratapinit naya jutta, aka evacupar naya jutkan ukax naya yanapt'awaytwa, evacupa umax sarantam kullaka, janiw walkit laq'ataki. Callunakxa laq'a, uksas laq'a, plazas laq'a. Aka anchhicha, aka avenida 6 de Marzo, q'ala tapantataw. Hermanos alteños, nayaxa akan parlt'as, nayax leche apanta, aka qhanax sarnaqasta, Esperanza, Señor de Mayo, uka Puente Vela, aka Horizontes, nayax qhana bidon mayt'at sarnaq, ukan parlxayt'atam, hermanos alteños, jiwasan markasaxa, laq'akamaki, wali colerkaya, escuela wawanakas laq'anak sarnaqapxi, laq'an bulbuntata. Janipini walkiti, Eva Copa, kunatrak jumasti kullaka. Eva Copa, jumax aka alteñox lurt'ayamaya. Kunatrak jan luraytasti. Hermanos diputados, jumanakax yanapt'apxamay aka hermana Copar, kunatrak juma kullakitasti, yaqha markanak sarantaskaktasti. Nayax wali coleratatwa, jichhärmax sapxi jupanakax jichhärmax qhantatiñäniw paqarawsa arst'apxi. Jiwas nanakana, urbanización San Francisco 1A, domingo reunión api, falso ukax janiw chiqäkit k'ariw, aystapchi ukax jaychas k'aritist. Hermano presidente, 14 distritos sayt'asiñäniya, jichhärmax mistuñäni, janiw gasolineras mistkiti, gasolina autos llaventata, garapanak autonakas llaventata, saynuqata, jach'a colector uksat, aksat saynuqata. Janiw ya jichhkuchkuyax sasat sarmant arsupxi. Kamisatix 2019 jiwart'anxa, igual tukuñänixa, sarmant dirigente arsuwap, hermano Freddy. Janiw lurasiñapa jumas, hermano Freddy, jumax sañamawa, lurasiñapa Alto. Qawqha manis waynakistixa aka alteño, janixaya mä campjamapiniw paris, aka avenida 6 de Marzo, Esperanza, ukakiwa, atukinan, uka laq'akamak, ukat aynach alay laq'a. Na wali coleratapiniw nax saynaq ch'amachaxa, janq'ulich uma q'ipnaqañax, hermano Freddy. Uk nax suwañ munt ancha ratun Radio San Gabriel, 20 provinciatxam purinstan akaruxa. Janixay patapampanak qamtanti anchmani jilatax parlt'aswaykaraki, pero janiw ukat parlkit, marka parlt'away, nayax uka jilar jallallt'awayraktwa. Ancha hermanos, jichhärmax paqara mistayani, aruman nayas mistani, hermanos alteños, nayax como alteñjamaxarakt nayaxa, urbanización San Francisco 1A. Ukakiw jilata, yatiwayama jumaru, hermano Freddy. Walik jilata Guillermo, mä distrito 8 uksa tuqinakasirakta, yasta uksa tuqin irnaqt'äwinakasa janiw utjkiti sasin. Walipuni jilat kullakanakas yurus arst'asiwayapxaraki, ukat akhama callenak jist'antawayapta sasin arst'awayapxarak. Waliki jilata Guillermo, jumasa uksa tuqir jalawayxata jichhaxa. Jalawayxawa, nayax anchhansa uka, jumax sañamaw, hermano Freddy, ya, jumax mä aka Radio San Gabriel trabajtaxa, hermana Copa, Eva Copa, jan jumax viajem yaqha markanakar saranti. Ant lurt'ayamay aka callenak Altopat, hermanonakarux, kullakanakarux, jichhür q'ala sayantxapxi. Ch'amjamakïxiw sarnaqañax, hasta kay wawanakar q'ipt'at, aywinxap, uksat, aksat, jumax jarich'amay, jumax akan mä awkhamax, alteñon jumax saytax, hermano Freddy. Ya, sañäni, a ver. Jumax chikutip aka jayach'a, waka virgarakisk'an aykatätan, ukampchi aka Eva Coparux jawq'antamxa. Aka marquitaras, aka jancha, aka jay waka virgaxa, akamp jawq'antañaw istiruxa. Eva Coparux iqantañaya, jay jumax ak'apnaqta. Jani aka thujruwa. Janiw waka virgawa. Jay ukhamay, ¿no? Waka virgamakiwa. Waka virgapi. No. Walik jilata Guillermo. Jalawayxa. Jalanwayta. Hermanos alteños, jichhärmax yas qhanxtañäniwa. Alto nayax jichhärmax mistani, hermano Freddy. Walik. Walik jilata Guillermo, yuspart'atataw, jay ukhamat jilata Guillermo, jupas jutant'awaraki jilat kullakanaka. Kunatixa, jichhüruxa jark'antäwinaka utji sasin sawaraki, ¿no? Jay ukaw utjawayi jilat kullakanaka. Kunatixa, jichhüruxa, sistanwa jilat kullakanaka. Kunatixa, hasta aksatxa kamachkarakiñäni, kunatixa sistanwa jark'antäwinaka utjawayi callenakana, mayiwinakaw utji. Janiw irnaqäwinaka utjiti sasinwa purt'aniwayapxaraki jilata Guillermo jupasa, ¿no? Jichhaxa ya está. leche bidonas ch'usaki, wayusiwayxaraki, ukham q'ipt'ata purnuqtanta, sasin, leche apaniwayta aljt'asiñatak, sasin, kayukiw sarnaqt'awayta, sasin, jupas qhanst'awayraki jilat kullakanaka. A ver, ichax katuqt'añäniwa aka director River Alba, director del Ballet Tunantada, jupaw aksankaraki, jupampiw aruskipt'añäni. Muy buenas tardes, hermano River. Bienvenido al programa. Muy buenas tardes, ¿cómo está? ¿Qué tal? Estamos todo bien, muchas gracias por la invitación. Nosotros somos del Ballet de la Tunantada Corazón de Oro. Ya. Nosotros nos dedicamos a hacer lo que es la danza folclórica del Perú. Es una danza muy bonita que ahora se está poniendo de moda mucho en Bolivia, en La Paz más que todo, que estamos saliendo a varios acontecimientos que nos llaman. Sí. Ya ve, a diferentes acontecimientos están saliendo ustedes, ¿no es cierto? Exacto, sí. Ya, más que todo es esto a nivel de cumpleaños. Sí, vamos a cumpleaños, matrimonios, cabo de años, bautizos, en sí a todo acontecimiento social, todo para hacer la fiesta más alegre. Ya. A ver, el precio, digamos, ¿no? ¿O es económico? ¿Cómo está el precio? Sí, en cuanto al precio, nosotros primero vemos el lugar donde va a ser para hacer nuestro presupuesto. Es muy diferente hacer el presupuesto para lo que es directamente aquí en El Alto o en La Paz. Tal vez nos llaman también para provincias, igual vamos. Ya sea, hemos ido recientemente a Larecaja, también fuimos. Y estábamos igual en provincia Omasuyos. Y en esas partes, como es más lejano, igual cobramos diferente, no es lo mismo. Ballet, ¿qué tiempo están ya? En sí ya estamos 2 años bailando. 2 años. 2 años, sí, está practicando el bello arte de la danza tunantada, exacto. ¿Por qué siempre esa danza? Porque ya ha pegado, ¿no es cierto? Sí, en sí el ritmo es muy bonito, la música igual es algo más romántico. Y le encanta también a las personas, a todos les gusta. Hay personas que incluso se ponen a llorar cuando llega la tunantada, se lo baila y lloran, les gusta. Sentimientos le trae. Esa es la danza. Hermano River, lo que yo, por ejemplo, aquellas personas en este momento nos están viendo, están escuchando lo que es Radio San Gabriel, quieren ser partícipes de tu ballet, ¿no es cierto? A ver, ¿cómo les puede ubicar? ¿A qué número les puede llamar, hermano? Tenemos un número de contacto directamente al 701 69 726. Repito, 701 69 726. Ese es mi número personal directamente. Y también nos pueden encontrar a otro número que tenemos, el acá, perdón, es el 77 25 0800. A ese número igual nos pueden contactar. Les repito otra vez el mismo número. 77 25 0800. Ambos números manejamos para dialogar con los clientes directamente. Bueno, a ver, acá estamos con dos personas, ¿no es cierto? Sí, tenemos parte del ballet, porque solito no puedo decir tengo la tunantada y sin que baile, ¿no? Tenemos la... Tal vez pueden decir: "Ah, no, mentira debe ser", ¿no? A ver cómo bailan, no saben. A ver, quisiera que nos demuestre los pasos, así, ¿no? Claro, enseguida ahorita van a entrar y van a ver los pasos que hemos practicado hace mucho tiempo. A ver, jilat kullakanaka, jay ukhamata, yasa, sarant'añäniwa, anchhitawa ballet, jupanakasa uñacht'apxarakistani, aksa tuqina, jupanakax thuqt'apxarakini jilat kullakanaka, ¿no? Askiwa, jay ukhama, yasa, jupanakax jutant'awayi jilata Rider Alba, director aka ballet Tunantada Corazón de Oro, jay uksa tuqita, jilat kullakanaka. Anchhitawa mä kullakampi, yasta mä jilatampi, jupanakaxa uñacht'awayapxani, a ver, kunjamsa thuqt'awayapxani ukhama. Chasti, ukhamata, jiwasanakaxa yasta katuqt'apxañäni jilat kullakanaka. Adelante. Desde el día en que yo te vi, simplemente me enamoré. Vida, amor, mi pasión, dulce encanto, flor de alelí, se impregnaron dentro de mí, amándote con frenesí. Waliki sawayañäni jilat kullakanaka, jay ukhamata, yasta katuqt'awaraktam, ballet Tunantada Corazón de Oro. Jilat kullakanaka, askiwa akhama, yasta thuqt'äwinakasa, khaysa Perú markata, yasta thuqt'äwinakaw utji. Jichhürunakanxa, jay ukawa, ¿no? Maymaya sistanwa, akaxa aniversarios, matrimonios, ukat cumpleaños sistan, yasta mamara amt'asipxixa, ya, ukanxa thuqunt'äwinak. Calle tuqinakana uñjataxaraki. Kunjamatixa hermano Felipe siskirixa, ¿cuál es el chuto viajero? sasinay, ¿no? Askiwa ukhama jilat kullakanaka. Kunatix jichhürunakanxa, saskayätanwa provincias tuqinakaruw purnuqtawayxapxaraki, ¿no? Provincias tuqinakanwa yasta sarant'xapxaraki akham thuqt'äwinakampi. Wawanakaxa yasta mamitarus, janikaxa papiturusa, yasta utt'ayañäni sasiri, yasta ukhamay. Mä akatjamata akhama thuqt'äwinakaxa uñsti yasta jachaqt'asipxi, jay ukhamarakiwa jilat kullakanaka. A ver, hermano Rider, ya los pasitos, por ejemplo, ya demostraron lo que es la tunantada, ¿no es cierto? Sí, ¿qué tal? ¿Cómo le pareció? Bonito, bonito, ¿no? Bailaremos también, ¿no? Y claro, unos pasitos, ¿no es cierto? Exacto, sí, unos pasitos. Practicamos y para una fiesta igual, seguimos bailando mejor. A ver, en el ballet, por ejemplo, ¿cuántos componentes tienen, hermano? Por el momento estamos con 15 componentes. 15. Sí, nuestro ballet está subiendo recién también. ¿Solamente el ballet se dedica a hacer tunantada o otro ritmo también lo hace? También hacemos diferentes ritmos, pero en este momento, como estamos con el disfraz de la tunantada, tenemos mucho respeto y no podemos poner, digamos, diablada, ¿no? Sí, tenemos mucho respeto en ese aspecto. Como es de Perú, una danza extranjera, igual le damos más respeto a lo que es a nuestros hermanos peruanos. Así es, jay ukaw jilat kullakanaka, akaxa tunantada jay ukay. Es kunjamatixa apst'awayapki, ¿no? Marco Antonio Moreno, ¿no ven? Sí, sí. Jay upawa nayraqata apst'awaraki, jallint'awa. Jay ukharuxa yasta maymaya jilata kullakanakawa, yasta akhama waruqt'äwinak taypisa uñast'ayxapxaraki. Askiwa thuqt'äwinakasax, a ver, chutu jupampi aruskipt'añäni. A ver, hablaremos con nuestro hermano. Muy buenas tardes, hermano. Bienvenido al programa. Sacaremos la pepita, ¿no? Ahí está la pepita. ¿Cómo está? Muy buenas tardes. No sé si se escucha, ¿no? Adelante, sí. Normalmente no podemos sacarnos la careta, la que tenemos, porque en sí esto nos identifica. Soy el chuto ya. Claro. Soy el chuto de Ballet Tunantada. Incógnita. Eso es lo que queremos, que les agrade a la gente, que se quede con incógnita. Somos de Ballet Tunantada Corazón de Oro. Estamos invitando al público en general. Hacemos diferentes shows. Como pueden ver, este es el vestuario de nuestra hermosa dama, Jaujina. Jaujina. Bella. A ver, el chuto, hermano, para empezar, ¿no es cierto? Ya nos mencionará la hermana Jaujina. El chuto, la vestimenta, hermano, ¿de qué compone? Ah, claro que sí. Fuera de la pepa, ¿no es cierto? La pepita no, ¿no? La pepita es ya para relajarnos un ratito, ¿no? Claro. Un momento ya, un soplido. Pero lo que nosotros componemos, ya tenemos aquí el tongo, el lazo, este, como si se puede ver, no sé, nuestro lazo. Normalmente con esto les sonamos a los que no quieren bailar. Ya. Vamos a diferentes eventos. Vas a bailar o no sé qué va a pasar, les decimos, a modo de gracia, ¿no? Y les gusta, les gusta. Y dicen, ya, bailaremos entonces, pero no me suenes, me dicen. Ya. Y entonces también tenemos lo que es, como pueden apreciar, nuestro chalequito, nuestro pantalón, nuestras botas también. Y así también tenemos nuestro aguayito también, nuestro muñequito que nos identifica igual. En sí es como mi hijito. Este es igual que, en sí es el mismo, me refleja a mí, solo que en pequeña, en miniatura, ¿no? Y así le cuento, mi estimado. Ahí está la máscara, el sombrero, los guantes, ¿no es cierto? Ahí está. Los guantes. Los guantes. A ver, ¿no? Ahí está, mira, ¿no? El chalequito y el bolsón. Esto es el, ¿qué se llama? Esto es el pututo o el cuerno nomás. Cuerno. El cuerno, ¿no es cierto? Ahí está cargado de muchos oros, digamos, ¿no? Ahí está, todo pegado, diamante. Diamantito. De diamante, sí. Esto es moral, ¿no es cierto? Este es mi morral. Tu morral. Acá me guardo mis diferentes artefactos. Artefactos, ¿no? Jay ukhamaw jilat kullakanaka, ¿no? Ya está. Vestimentas, ist'apt'as kunjamas machuto. Yaka tunantada tuqt'añatak. Ahora, kullaka Jawsina, yas katuqt'añan, jupa kunjam ist'apt'atas kunaspunisa ch'iyarat isitapacha. A ver, uksa tuqit. Hermana, muy buenas tardes, bienvenida al programa. ¿Cómo están? Buenas tardes. Yo soy la Jaujina. Aquí contamos con la pollera, nuestro pañuelito, la lliclla, la blusita, nuestra careta. Igualmente no nos podremos sacar nuestro velo. Prácticamente esta es la vestimenta. ¿Por qué siempre? Fortaleza. Eso. Y el amarillo es, el dorado es la alegría, la felicidad que se presenta. Sí, eso sí. Una novia, ¿no? Eso sí, en sí somos pareja tunantera. Y al ser pareja tunantera, nosotros intentamos combinar para que a la gente les agrade igual. Por eso el dorado. Y además que nosotros somos Ballet Tunantada Corazón de Oro. Y entonces también por eso yo también soy de dorado, mi Jaujina, mi pareja, igual de dorado. A ver, hermano y hermana, nosotros que queremos aprender los pasitos, aquí nuestra compañera Juana también, ¿no es cierto? Queremos compartir el pasito, cómo se puede bailar, cuáles son los primeros pasos para no tropezarnos, hermano. ¿Cómo aprendió y en qué tiempo, hermano? Por ahí nos caemos así. Claro, ¿no? No, claro, sí, todo puede pasar, ¿no? Pero si gusta, se lo bailo algo suave. A ver, para... ¿Me permite? Claro, claro. A ver, adelante, hermano. A ver. El paso simple, como se dice. Eso, más que todo, la pepita, ¿no? Es la fortaleza, ¿no? La idea es mover los hombros, la cabeza, la cintura, los pies también. Bien. El otro tema, ¿puedes poner? Un temita más alegre, a ver, Juanita, puedes pasar, jalkat'ani kullaka Juana, aksa tuqin ya está, paso 1, paso 2, janiw uka utjkitix, ya está. Akan, ¿cómo que thuqt'asiwayañäni? A ver, hermano, también, ¿no? El pasito. Ah, tú eres el maestro, pues, ya, en esto, ¿no? Está con la ropa, ya está bien. ¿No? Está con la ropa y va a salir más bonito, ¿sabes? Con la ropa, ¿no es cierto? Sí, con la ropa. Ahora sin ropa, así pelado nomás también. Como yo. Este es el paso que sacamos. Ahí está, ¿no? Eso es. Ahí, un poquito. En sí, en la tunantada los temas son bien sentimentales, son románticos. Y el chuto representa eso. Representa lo que es el cariño, pues, a las personas les hace llorar. Ya con esto, por ejemplo, con el movimiento lo expresa todo, ¿no? Siente el sentimiento que hace, la alegría que lo tiene, ¿no? Sí, es como el cariño que le demuestra, alegría también. Como es triste el tema sentimental, él le mete más alegría también. A eso se caracteriza el chuto. En cuanto a la jaujina, también es una señorita buena, una señora bella, igual representa eso, que tiene que ser fortaleza, fuerza. Es la jaujina, sí. Ambos combinan. Exacto, tienen que combinar siempre. No puede ir solo el chuto, ¿no es cierto? O jaujina también solita, tampoco, ¿no? En algunos casos sí piden solamente jaujina o chuto, pero siempre son ambos, son pareja. Es la pareja la clave, ¿no? Como dicen en toda parte, dos. Claro. Solito me voy, soltero. O soltera, se puede. Claro, como dicen, ¿no? Si es fiesta de tunantada, leña al monte, dicen, ¿no? Si es fiesta de tunantada. Mejor acompañado que mal acompañado. Claro, mejor es acompañado que mal acompañado, dicen, ¿no? Jay ukhama jilat kullakanaka, maskirakiñäni, ya está, thuqt'asiwaytan, chuyma qhanart'asiwaytan. A ver, reiteraremos, hermano, ¿no? A ver, que quieren compartir con la tunantada Corazón de Oro. Que, a ver, ¿a qué número nos puede llamar, hermano? A ver, tal vez nos podrían poner en pie de página, podemos poner, el número es 701 69 726. Ya, uno más. Les repito otra vez. 701 69 726. Y el otro número es 77 25 0800. 800, ¿no? Sí, 77 25 0800. Muy bien, ya está anotado, ¿no? Ya llamarán. Por ejemplo, los que mencionan, ¿no? Hemos escuchado dialogando el programa de Radio San Gabriel, estamos llamando. Hay una rebajita, ¿no es cierto? Exacto, sí. Si nos dicen con tal vez un screenshot, una foto también de acá, les vamos a rebajar más también. Una rebajadita. Claro, siempre. Siempre hay una rebajadita, por favor, dicen, ¿no es cierto? Exacto. Una rebajada de precio y un aumento en el tiempo de bailar, ¿no? Bailamos más tiempo y les hacemos divertir más a los clientes, a todo público en general. Bueno, hermano, muchas gracias por la visita. Ya en próximo tema estaremos, ¿no? Sí, estamos cualquier momento que nos inviten, vamos a ver, pues, si nos vienen el día sábado en programa Fiesta Aymara, ¿no? Para compartir más que todo con la gente, ¿no? Ah, perfecto, sí podemos estar, no hay problema, sí. Bueno, muchas gracias, hermano. Muchas gracias por la invitación. Ay, ukhamat jilat kullakanaka, chikacht'asiwaytan jichhüruxa, Ballet Corazón de Oro jupanakampi. Ukhamasti jiwasanakaxa, wakichäwimpixa hasta arumanthi kutt'aniñäni. Thuqt'asisaw sarantawayxañäni jilat kullakanaka. Ya, nos vamos a ir bailando, Juanita. Puede pasar, asxarakiw kullaka Juan jupa. Bailaremos todos, ¿no? Ukhamasti jilat kullakanaka. Thuqt'asisa sarantawayxañäni. Arumantkama jilat kullakanaka. Poco tiempo duró nuestro amor, la ilusión de tenerte entre mis brazos. Dime cómo podré vivir sin ti. Me falta todo desde que tú te fuiste. Qué poco tiempo duró nuestro amor, la ilusión de tenerte entre mis brazos. Dime cómo podré vivir sin ti. Me falta todo desde que tú te fuiste. Entendí que tu amor no era para mí y que solo fue una ilusión de esta vida cruel. Solo me queda llorar con los recuerdos y los sueños que dejaste en mi corazón. Entendí que tu amor no era para mí y que solo fue una ilusión de esta vida cruel. Solo me queda llorar con los recuerdos y los sueños que dejaste en mi corazón. Qué poco tiempo duró nuestro amor, la ilusión de tenerte entre mis brazos. Dime cómo podré vivir sin ti. Me falta todo desde que tú te fuiste. Entendí que tu amor no era para mí y que solo fue una ilusión de esta vida cruel. Solo me queda llorar con los recuerdos y los sueños que Radio San Gabriel Digital.